Virðulegi forseti, góðir Íslendingar. Umræðan sem nú fer fram í skugga glataðra tækifæra. Mótmæla, skýrslu endurreisn bankanna, atvinnuleysis og í skugga stefnuleysis og stjórnleysis. Ríkisstjórninni hefur mistekist að skapa trúverðugleika á íslensku efnahagsmálum, hvort sem er innanlands eða utan. Hótanir ríkisvæðingu, fyrirtæki, orkuframleiðslu eða sjávarútvegi í útvegi rýra trúverðugleika Íslands. Umræða lögfestingu gjaldeyrishafta er nú nýhafin hér á Íslandi, lögfestingu til 5 ára. Það mun hafa alvarlegar afleiðingar fyrir Ísland, fyrir efnahaginn, fyrir heimilin og fyrirtækin. Án atvinnu verður engin hagvöxtur til í landinu og sá litli hagvöxtur sem nú mælist er fyrst og fremst komin til vegna sjávarútvegsins og því er sorglegt að stjórnvöld skuli gera allt hvað þau geta til að skapa óvissu atvinnuöryggi þeirra sem starfa í sjávarútvegi. Framtíðarskipulagi sjávarútvegsins verður ekki breytt með einhliða ákvörðun ríkjandi stjórnvalda. Til að sem mest sátt ríki breytingar og framtíðarskipulag þarf sáttaferli. Og nú treysti ég á stjórnvöld, sveimi þá, í því að breyta takt, breyta vinnubrögð og setja þessa vinnu í sáttaferli. Umhverfi annarra greina er lítið skárra. Vegna skattpíningar áráttu ríkisstjórnarinnar þá dregur úr þeim þrótt. Við hljótum að spyrja að því hvers vegna íslensk fyrirtæki eflast ekki meira raun ber. Svör liggja í skattastefnu ríkisstjórnarinnar og æðinsgengnu kapphlaupi erlendra kröfuhafa að ná sem fyrst til sín þeim fjármunum sem þeir eiga að tapa vegna áhættulána sinna. Við höfum séð það undanförnum árum, 2 árum, að þessi stefna ríkisstjórnarinnar skilar engum árangri. Lausnin liggur þvert á móti því að skapa jákvæða hvata og að auka trú og traust fyrirtækja á því umhverfi sem þeim er skapað. Það hefur ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur mistekist. Frú forseti, fyrir nokkuð var hér umræðum skýrslu fjármálaráðherra endurreisn bankanna. Skýrslan opinberaði ýmislegt vinnubrögð ríkisstjórnarinnar. Í skýrslunni kemur fram að ríkisstjórnin tók meðvitað ákvörðun að breyta frá fyrri stefnu að heimilin skyldu njóta afskriftana á lánasöfnum bankanna og ákvað þess í stað skyldu kröfuhafarnir njóta þeirra. Samið var við kröfuhafana flokksgæðinga Samfylkingarinnar á þeim nótum að þeir geta mergsogið heimili og fyrirtæki til þess að hámarkað hagnað sinn. Þessi arfgerð ríkisstjórnarinnar að fórna hagsmunum heimila fyrir hagsmuni kröfuhafa rísku sér skammarlegt minnismerki öll hinn innantómu loforð sem að slá skjaldborg heimilin. Ríkisstjórnin hefur svikið þau loforð blygðunarlaust og slegið skjaldborgina kröfuhafa bankana í staðinn. Samt dirfist hæstvirtur fjármálaráðherra, frú forseti, að halda því fram að flokksráðsfundi Vinstri grænna að venjulegt fólk hafi ekki orðið fyrir eignabruna. Hverjir eru þessu venjulegi, frú forseti? Hvaða hópur er það? Ég get upplýst hæstvirtan fjármálaráðherra að venjulegir Íslendingar eru margir með íslensk verðtryggð lán sem hafa hækkað upp úr öllu valdi vegna verðbólgu á sama tíma og fasteignaverð lækkaði. Venjulegt fólk hefur á síðustu 2 árum horta eftir ævisparnaði sínum hverfa í hærri afborganir af lánum, hærra verð á nauðsynjavörum og endalausar skattahækkanir hæstvirtur fjármálaráðherra. Og frú forseti, venjulegt fólk þarf á hverjum degi að sækja sér aðstoð og matargjafir hjá hjálparsamtökum. Er til of mikils smælt að fjármálaráðherra taki nú lyftuna niður úr fílabeinsturninum og stígi inn í íslenskan raunveruleika. Við höfum séð margar tillögur og Framsóknarmenn hafa lagt fram margar tillögur hér á þingi lausn á vanda heimila fyrirtækja en á þær hafa stjórnarflokkarnir ekki hlustað. Frú forseti, Icesave þekkja flestir og þá sorgarsögu alla. Íslenska þjóðin hafnaði því að taka á sig skuldir einkaaðila þrátt fyrir að ríkisstjórnin og fjölmargir aðrir fylgjendur aðildarumsóknar að Evrópusambandinu beittu sér mikilli hörku fyrir því að svo yrði. Því var hótað að lánstraust myndi hrynja og skuldatrygginga álag hækka ef þjóðin hafnaði Icesave. Því var haldið fram að erlend fjárfesting myndi stöðvast. Allt hefur þetta reynst rangt. Lánsmatið hefur þar sem úti batnað. Skuldatrygginga álagið hefur ekki verið lagra síðan fyrir hrun og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hefur jú staðfest í vikunni að engar líkur væru á að Icesave hefði áhrif á erlenda fjárfestingu. Það eru aðrir hlutir sem trufla það. Það er ríkisstjórnin. Hvað gekk því fólki til sem hótaði þessum hörmungum á ástæðulausu? Var það vegna Evrópusambandsumsóknarinnar? Og hvenær munu viðkomandi axla ábyrgð á þeim mistökum sem gerð voru Icesave-málinu og þeim rangfærslum sem beitt var vísvitandi til að villa fyrir þjóðinni? Evrópusambandsumsóknin er rekin áfram af mikilli hörku og stjórnarþingmenn núverandi og fyrirverandi hafa sagt að koma sér út fyrir það umboð sem Alþingi veitti. Sé það rétt, þá er ábyrgð ríkisstjórnarinnar mikil og okkar hinna líka fyrir að veita ekki meira aðhald.
Þessu þurfum við að breyta. Við sem höfum þó stefnuskrá okkar að Íslandi sé best borgið utan þessa sambands, þurfum að taka höndum saman því aðlögunin á fullu. Frú forseti, í ári minnst 200 ára afmælis Jóns Sigurðssonar, helstu sjálfstæðishetju Íslandssögunnar, hetju sem barðist fyrir því Íslendingar losnuðu undan yfirþjóðlegu valdi. Á sama tíma og þessari tímamóta minnst er unnið markvisst að því að koma Íslandi aftur undir yfirþjóðlegt vald. Var barátta Jóns Sigurðssonar til einskis. En góðir tilheyrendur, ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttir er komin að endastöð þó kjörtímabilið sé hálfnað. Tækifærin fyrir heimilin og fyrirtækin til að rétta úr kútnum hverfa eitt af öðru. Innan skams verður því miður erfitt að snúa dæminu við og afleiðingar kreppunar verða það langvinnar. Þetta eru varnar orð sem ég býð ykkur að muna. Farum á rök fyrir því að frjálshyggjan hafi verið orðin og ráðandi íslensku samfélagi en það engin lausn að hverfa frá einum öfgum til annara. Því það stjórnarfar hafta og ríkisvæðingar sem ríkisstjórnarflokkarnir predika síst minni öfgar en það sem ollu hruninu. Og góðir tilheyrendur, það verður að fara meðalvegi með skynsemi og rökhyggju að leiðarljósi, vega og meta lausnir út frá virði þeirra en ekki frá hverjum þær koma. Aðeins þannig getur við unnið okkur út úr núverandi vanda og náð að nýta þau fjölmörgu tækifæri sem blasa við okkur. Góðar stundir.